Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar semuanya di siang yang berbahagia ini? Semoga selalu dalam limpahan rahmat. Baik, jadi hari ini saya mau mengreview jajanan di dayah Ziaul Haq Al Aziziyah. Ya. Assalamualaikum, Teungku. Salam. Lôn keuneuk peugöt ie dua neuk. Peue ie nyang murah? Nyang murah. Nyang murah peue ie? Iya, nyang murah. Mandum murah. Mandum murah? Nyang peue ie? Nyang biru nyang peue ie? Sirup syukur. Oke, pemirsa. Jadi tersedia syukur, kurnia, strong, nam-nam. Legend ya, legend. Legend. Ya, nam-nam nyoe legend watèe buleuen puasa. Balian na pohon pinang watèe uroe raya. Balian na Sprite dua boh. Na salah lôn keu merek. Ban. Asli ya. Asli. Lôn Sprite saboh. Pakai éh. Nyan ban. Ya Allah, ya Rabbi, beutôi-beutôi seuuem lawét nyoe keuh cukup brat that ju seuuem, hana pat peugah. Peugob teuh. Jadi lôn keuneuk bloe ie leupie dua neuk lah dayah. Nyang karena geupeugah lé beliau, lé teungku nyang meukat tanyoe, inoe murah ie. Nyan, taeu inoe padub hareuga. Oh, jadi, ya. Kai tamong watèe asa, nyan inoe tajamaah ilèe siat, seumahyang di masjid. Oh, original, na su angén. Nyan, keu nyan ie lôn bloe. Mudah-mudahan segar ya. Oke. Mantap. Baik pemirsa, ya, ie lôn ka lheueh empat. Sprite. Ya, pakai éh. Mudah-mudahan segar nikmat ya. Ya, jép ie lôn duek lé siat. Ha, jép ie lôn duek. Bismillahirrahmanirrahim. Memang leupie ya. Aléh wab ureueng peugöt, aléh, oh, aléh peugöt leupie ya. Pokok jih leupie that, mangat ie. Dang-dang trok 1 liter. Ya, watèe ka trok MC Dodo singoh, beuground lom singoh. Jadi mic nyang lhak bajèe nyoe peue nan ni? Ko, nyang hana talo. Na ipakèk awak nyang sering beu. Ka lheueh beuh? Ya, ie ka lheueh lôn jép, berarti nyoe tujuan lôn siat bloe ie nyoe beuh. Singoh tapeugöt lom beuh. Ya, nyoe Empat Seo Cafe. Ya, ada kejadian awai tu. Nyoe ie keu soe lom? Lôn lah. Oh, keu Ka geudong kuyoh. Kejadian tu. Ya, man. Apa tu? Oke pemirsa, jangan lupa ikuti terus ya video saya yang terbaru. Insya Allah besok kita akan membuat video lagi ya. Terima kasih. Wassalam.